Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladzina istafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa alihi kama la nihayata li kamalika wa adadi kamalik. Allahumma aslih ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa farrij an ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam warham ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wansyur wahfaz wa ayyid nahdatal watan fil alamin bihaqqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Bapak Ibu jamaah pengajian ba'da subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, araq ucapan lain saq sangat tinggi beleq keutamaan, keistimewaan suahan kalimat syahadat, melainkan puji beserta syukur yang sami. Puji syukur nike ulun jok Deside Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, taufik, hidayah serta inayahnya jua, alhamdulillah. Lemaq niki tiang pelungguh sami boleh hadir leq majelis ilmu saq sopoq taman-taman surganya Allah di dunia. Perlu dimaklumi dan diketahui jamaah sekalian, araq due taoq saq termasuk taman surganya Allah di dunia. Pertama, majelis ilmu, kedua, majelis zikir dan doa. Ye saq paran aran taman surganya Allah di dunia. Mudah-mudahan leq pengiringan tiang pelungguh sami terus dijan dalam keadaan sehat walafiat, istiqomah dalam kebagusan. Adeq ndaq doang termasuk dengan-dengan saq laleq, dengan ghafilin, dengan lupa, dengan lalai untuk mengingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Keistiqomahan tiang pelungguh sami terus dalam beribadah, dalam berjuang untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, adeq mauq predikat la'allakum tattaqun, adeq jari dengan-dengan bertakwa. Dan mudah-mudahan tiang pelungguh sami terus tekun istiqomah menjauhi segala macam larangan-larangan Allah. Dan pada akhirnya kita semua akan menghadap Allah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan husnul khotimah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kedua kali selawat beserta salam tercurah jua ke junjungan alam, Nabi Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan karena kuat lueq berselawat, adeq ie jadi bukti tiang pelungguh sami cinta jok Baginda Rasul, gawe sunnah-sunnah beliau, kuat baca selawat, eraq leq jelo kiamat berhak untuk mendapatkan syafaat beliau dengan syafaatul kubra, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tirup di dunia, sampun kebutuhan untuk kelangsungan hidup niki jamaah, yang sami memerlukan sandang, pangan, papan. Mbe kenen bedoe taoq, bedoe tebale, wal senun mbe endah butuhan kemakanan. Makanan untuk kesehatan, adeq setiap teme rezeki jok awak niki tebeniat, adeq saq seger buat gawe ibadah. Ye aran makanan jasmani. Laguq adeq saq berniat, adeq saq berusaha jamaah sekalian, mbe ente saq berjuang lalo pete boyaq jari kebutuhan jasmani, jari kebutuhan awak teniki, ie enten endah pete boyaq gawe kebutuhan rohani. Adeq seimbang, mbe ie kebutuhan makanan jasmani niki adeq saq pade enten te pete boyaq gawe jari kebutuhan rohani. Roh teniki, nyawe teniki, jiwe teniki. Lamun awak butuh makanan, butuh minuman, laguq lamun roh teniki, napi jari makanan, napi jari minuman, melainkan zikir dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki, waalaikumsalam. Berembe ente saq berjuang lalo pete boyaq rezeki untuk kebutuhan jasmani niki, ie enten endah berjuang, adeq saq araq mbe ie kebutuhan memang roh nyawe niki. Yang pun leq dalem kitab I'anatut Thalibin, leq juz 2 halaman 132. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase jemaah. Bahkan leq roh nyawe niki sekitar malem Jumat doang dateng. Ternyata leq dalem kitab niki tejelasang, wa warada aidan inna arwahal mu'minina ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya. No. Roh-roh, nyawa-nyawa dengan mukmin saq wah ninggal dunia. Ta'ti fi kulli lailatin ila sama'id dunya. Dateng, ngulahang, ya, turun tiap-tiap malam ke langit dunia. Wa taqaffa bi hazai buyutaha wa yunadi kulli wahidin minha. Dateng kano ulahang bale. Nganjeng to leq lawang bale. Sambil ngempoh dengan sekeq, ngempoh dengan suara yang sangat sedih. Minha bisauti hazin, dengan suara yang sedih, dengan suara yang pilu. Alfa marrah, pire keluiq, pire kali ngempoh nyawe niki jamaah. Pire kali ngempoh keluarga famili saq wah ninggal niki jamaah. Tiap malam no alfa marrah, 1000 kali ngempoh. No. Sai mu nempoh, ya ahli, keluarga. Wa aqaribi, sai endah kerabat. Keluarga nenu pitempoh. Keluarga, kerabat, wa waladi, anak-anak nenu pinempoh. Ya man sakanu buyutana. Dengan saq tao bale. Yes. Wa libasu thiyabana, mbe ie endah saq kadu pakaian kenu. Waqtasimu amwalana, mbe ie saq wah bagi-bagi harta benda kenu. Hal minkum min ahadin yadhkurna wa yatafakkarna. Apakah kamu ni masih ingat? Masih ingat, wahai pikiran, berembe kehidupan kaku. Sani ibarat Aku ni leq dalem penjare. Ya isin roh niki jamaah. Bahkan ya, "Farhamuna yarhamkumullah." Adeq kasihan ojok aku ni. Mudah-mudahan karena kasihan ojok aku, Allah akan merahmatimu. "Wala tabkhalu alaina," ndaq doang pelit ojok aku. Lamun kuah mate jangan lupa. Ndeq wah doang inget. Adeq kasihan, ndaq pelit ojok aku. Qabla an tasiru mithlana, sendeqman kamu nu idap maraq marantan apa semungkalamin. Ya unin, keluarga saq ninggal dunia. Ya ibadallah, panjak Allah. Inna fadlal ladzi fi aidikum kana fi aidina wa kana la tanfaqu minhu fi sabilillah. Apa saq araq leq kamu? Monane sementara aku nu wah ndeq ketao kembing. Apa saq araq leq kamu nu? Adeq tetep ingetang carane ingetang keno tetep pada jalan Allah berbicara, ya napa tesuruh bersedekah niki. Kuat-kuat dadi ingetang, sedekahang keluarga saq wah ninggal dunia. Apa side bersedekah? Tentu dengan harta benda. Lamun ndeq naraq, dengan kulhu Fatihah, kita kirimkan doa, adeq saq selamat. Ya cara inget ojok dengan saq ninggal dunia. Karena Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang yang telah meninggal dunia niki engkah butuh sesuai dengan apa yang jadi kebutuhan leq dunia. Laguq saq membutuhan adalah amal jariah, sedekah jariah, kita saq masih hidup, ataupun doa, doa dari anaknya, doa dari keluarga, doa-doa dari orang mukmin yang membutuhkan lamun wah ninggal dunia. Untuk itu jamaah sekalian, alhamdulillah. Mungkin iya cara ya, wah tadeang siq almarhum Maulana Syekh, amalan-amalan, wirid-wirid ndaq doang tinggal. Karena separuh dengan berpendapat, wah, segerah deh, seni deh lalo jok masjid doang. Memang iya, maksud tujuan almarhum Maulana Syekh adeq saq ini giat, adeq saq ini lamun teleq bale mesaq ndeq sedu. Wah, de zikir 1000 teleq bale. Ndeq wah, ndeq perhatian endah. Kadang-kadang HP mut tegen. Kadang-kadang napi, TV mut tebuye. Laguq lamun wah dateng berjamaah, napi saq teiraq siq almarhum Maulana Syekh, iya wah jari makanan roh teniki. Iya jari makanan nyawa teniki. Nah, iya maksud tujuan almarhum Maulana Syekh. Ya ampun, lamun zaman naik dengan saq jari anggota wirid niki riyadhah. Tapi kena riyadhah niki latihan. Adeq saq ini, napi saq mun tegirang baca, leq tiap Senin, leq tiap Rebo, leq tiap Jumat, maupun bacaan-bacaan wirid-wirid ba'da salat fardu niki, adeq saq iya terbiasa mun solah jamun tucapang, sering zikir, sering doa, leq akhir hayat tenu ya iya subuh ndeq ite, ndeq tiaq merasa sekat, tesugulang roh nyawa. Waktu saq cabutnya nyawa. Semenuan juaq dengan saq napi saq mun biasa ucapang. Lenge jaq biasa ucapang, girang sugulang unikana saq lakon, girang sugulang unikana saq kotor-kotor. Tentu leq akhir hayat lemaq iya sesuai dengan kebiasaan. Silaq bae. Lamun tenyika sakaratul maut, iya ton dateng ruang kebiasaan-kebiasaan. Biasa saq zikir demet tutup, iya namun tucapang. Sesuai dengan kebiasaan. Irup perjalanan irup di dunia, ya apa tesuruh. Almarhum mengatakan sering-sering riyadhah. Latih di adeq saq setiap kalimat ucapan leq akhir hayat no, solah-solah doang, zikir, wirid, saq mun de sering ucapkan. Niki. Wong kadang dengan masih ngeremeh. Wah, tie seni tekumpul. Seni adeq tie. Di samping kita mensyiarkan ajaran agama, mauq tepahale, kumpul, kan jaq ie mendapatkan taman surganya Allah leq dunia. Ye kene, almarhum Maulana Syekh Nuh tesuruh kumpul malem Senin, malem Rebo, malem Jumat, pade beraja. Adeq tetep inget jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq karena dateng dengan jok masjid karena takabur, dengan riaq, ndeq araq dengan takabur riaq lamun leq masjid. Mengingat Allah, tekerisaq atin te doang. Ya ampun, setiap kembe ampun, setiap perkumpulan tendot leq masjid, adeq saq tetep ngalir pahala, tesuruh tebeniat iktikaf leq dalem masjid. Beleq pahala dengan beriktikaf, adeq saq ndeq putus. Nah, entet leq dalem masjid berniat, nawaitu li'iktikaf lillahi ta'ala. Aku berniat iktikaf endot kene ento leq dalem masjid karena Allah Ta'ala. Sekedar endot doang mauq de pahala, apalagi ente zikir. Endot wah mecuq. Adeq misal pendaq, dan ndeq mele zikir, ndeq mele ucapan salam. Mecuq wah no lagu wah tebenian te iktikaf. Ie aran dengan iktikaf. Sambil berpikir, sambil teinget atas dose salaq saq tegawe, mauq de pahala. Apalagi ente berwirid, berzikir. Nah, niki ampun ndaq girang ngeremehang. Sering tiang ucapkan, sekecil apapun pegawean, lamun solah ente tiraq, ndaq de ngeraos sande-ende. Ande te ndeqman sempat ndeq mele teduh. Ndaq doang dicela dengan saq gawe kebagusan. Ande titan ndeq tao gawe, lebih bagus teteduh. Ndaq de girang lo ngeraos macem-macem yang menyebabkan menambah dosamu. Dalam wasiat Maulana Syekh, ndaq doang bekentan, piaq uni, piaq entan yang kire-kire menyebabkan sirim beleq dose salaq. Lamun tuah ndeq demenang dengan gawe nu bagus. Masya Allah, innalillah. Sering. Selama naraq dengan mele iraq buat-buat bagus, jaq ande ndeq tao gawe side, teduh. Ndeq girang muni. Ndeq girang komentarin dengan saq girang taek niki. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin tengiring lanjutan pengajian fikih Sunanus Shalah. Bab menerangkan sunah-sunah di dalam sembahyang. Niki, lamun saq wah liwat bicara tentang rukun-rukun sholat, berbicara tentang gawe tiap rukun-rukun sembahyang. Mangkin bicara sunah-sunah di dalam saq sembahyang. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وهي سنن كثيرة. Sunah-sunah dengan saq sembahyang niki lueq gati sunah. أوصلها بعضهم إلى 500. Sampai kejelasan niki sampai 500 kesunahan. وبعضهم إلى 800. Bahkan araq sebagian ulama mengatakan 800 kesunahan. وبعضهم إلى 1000 سنة. Bahkan araq sampai ribuan sunah-sunah saq gawe waktu tiang sembahyang. وفي فضلها قال الله تعالى في الحديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، ولئن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq dalam hadis qudsi Allah bemanik. Tapi kena hadis qudsi, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berupa makna laguq lapas unikana nenur oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah bemanik, ya, saq sampeang siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man 'ada li waliyan faqad adzantuhu biharbi." Sai-sai memusuhi kekasihku, yang manik Allah, waliyan, dan wali nu kekasih Allah. Faqad adzantuhu biharbi. Berarti ia seolah-olah yang tantang ke perang. Yang manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan ndeq demenang ojok para wali atau dengan ahli ibadah. "Wa ma taqarraba ilayya 'abdi bi syai'in ahabba ilayya mimma aftaradtu alaihi." Sai-sai mele dekat, sopoq panjak kenu dekat, berbicara dekat, yakni gawe ibadah fardu. Ya, cara dekat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti sai-sai girang gawe fardu, ibadah fardu no, ya cara niat dekat panjak kenu jok aku, manik Allah, dan aku sangat cinta, sangat siq kedemen jok dengan-dengan saq tekun beribadah gawe ibadah fardu. "Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil." Sopoq panjak kenu termasuk ia endah cara yang menambah kedekatan jok aku no apabila di samping gawe ibadah fardu endah gawe ibadah nawafil, ibadah-ibadah sunnah. No. "Hatta uhibbah," sampai aku sangat mencintainya. "Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bih." Apabila aku sangat mencintainya, kuntu, maka aku ini, sam'ahu alladzi yasma'u bih. Ya, bahasa, ya manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, berarti aku ini ibarat telinganya dia gunakan untuk mendengar sesuatu. "Wa basarahu alladzi yubsiru bih." Tican penglihatan, tebeng mata, tebeng penenteng nu, ada yang saq gawe gunaan leq apa saq solah-solah mun ita, ya kan. "Wa yadahu allati yabtishu biha, yabtishu biha." Seolah-olah ime, samung kican, samung kebeng nu, dia gunakan tangannya itu juga untuk berbuat sesuatu yang mendatangkan redhonya aku. "Wa rijlahu allati yamshi biha," semenoan juaq tican, tebeng nae, nae nu nane gunaan, nae senung gawe-gawe kebagusan, lalu pite boyaq redhon Allah lampaq, lalu pite boyaq mbintan saq teredain sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wala in sa'alni la u'tiyannahu." Dait lamun amen panjak keseno, apapun ia ngendeng, apapun ia tunas, aku akan kasih. "Wala in ista'adzani la u'idzan." Sai-sai endeng perlindungan, pemeliharaan ojok aku, manik Allah, maka aku akan lindungi, aku akan tolong. Nah, ye nu dasar suruh di samping tegawe kewajiban fardu endah terombo cara enten ia mendekatkan diri jok Allah, beke ibadah-ibadah sunnah. Aqsamus sunanu min nahiyati waqtiha thalatha. Bagian kesunahan-kesunahan nike saq sembahyang niki, jamaah sekalian, tebagi jari telu. Sunanun qabla shalah, araq sunnah-sunnah saq tegawe sendeqteman mulai sembahyang. Kal adzan wal iqamati was siwak. Mbe ie kesunahan saq tegawe sendeqteman sembahyang niki? Kan wah tao wudu, lain wudu. Wudu nu kan syarat. Nah, laguq kesunahan sendeqteman mulai takbir niki napi? Sedeq teman mulai sembahyang niki napi? Kal adzani. Ya ampun tesuruh azan. Sunat azan dulu lamun sembahyang fardu, jamaah. Wal iqamati, setiap tiap sembahyang sunat endah qamat. Was siwaki, ndak lupa sedeq teman sembahyang endah besiwak, gosok gigi, isi siwak niki. Kan jaq kelebihan dengan sekali nenggawe sembahyang besiwak dua rakaat niki, lamun dengan besiwak akan dilebihkan sampai 40 derajat kelebihan dengan kadu siwak. Mun dua rakaat niki no kelebihan. Laguq kita kan langah keperhatian. Langah keperhatian. Padahal luar biasa. Terus mbe endah sunanun asna as-shalah. Sunnah-sunnah saq tegawe leq dalem saq nyeke sembahyang, jemaah. Araq kesunahan tegawe sunnah-sunnah sembahyang saq nyeke leq dalem sembahyang. Mbe ya tanqasimu ila qismaini. Sunnah-sunnah saq tegawe kenyeket saq sembahyang niki tebagi jari dua. Ab'adin wa hay'atin. Ya, peteparan aran sunnah ab'ad, sunnah hay'at. Nah, eleq luah, eleq rukun saq 13 niki, iye to pegawean-pegawean sunnah, jamaah. Samun de gawe pegawean sunnah kenyeket saq sembahyang niki tebagi jari dua. Araq teparan aran sunnah ab'ad, araq teparan sunnah hay'at. Lamun lebih oleh rukun saq 13. Termasuk sunnah ab'ad, sunnah hay'at. Terus, mbe ye araq endah sunanun ba'da shalah. Sunnah-sunnah suahan saq selesai sembahyang. Nah, dia ingetang. Araq sunnah saq tegawe sendeq teman mulai sembahyang, araq sunnah pegawean saq niken saq sembahyang atau salat, saq ketelun araq sunnah-sunnah saq tegawe suah saq selesai sembahyang. Kadzikri wal julus bil musalla. Mandan dengan saq zikir, tukun zikir, suahan saq salam. Oleh sembahyang nu, ye kena sunnah-sunnah saq tegawe. Nah, mangkin tejelasan. Ya, mbe ye. Nah, niki leq dalam kitab niki mbe kenan ab'ad, jamaah sekalian, sunnah-sunnah ab'ad niki. Ab'adun, napi kenan ab'ad? Napi kenan sunnah ab'ad? Wa summiyat bidzalika li'annaha asbahatil faraid. Kenan sunnah ab'ad, ampun kena ab'ad niki, karena pegawean samun tegawe niki, jamaah, hampir-hampir menyerupai keparduan. Ya, aran sunnah ab'ad. Hampir-hampir ya, jari pardu pegawean sunnah niki. Ya, aran sunnah ab'ad. Fayutlabu sujudu sahwi idza tarakaha. Apabila araq mun tinggalin kenyeket saq sembahyang, leq dalem saq nyeke sembahyang, pegawean-pegawean sunnah ab'ad niki dituntut diganti dengan sujud sahwi. Ya pun harus sujud sahwi. Lamun araq ketinggalan pegawean sunnah ab'ad kenyeket saq sembahyang, tesuruh tegenti isi sujud sahwi. Wa hiya bil ijmali salasatun. Ya ampun, sunat ab'ad niki, jamaah sekalian, secara umum tebagi jadi telu. Secara umum niki araq telu taoq sunat ab'ad niki. Mbe ya at-tasyahhudul awal, dengan saq tukun tahiyat awal. Niki sunnah ab'ad. Mun ndeq uwah tukun tahiyat awal leq rekaat kepire lewan? Anden sembahyang magrib berarti leq rekaat kedua. Iya to telupa, ane ndeq uwah tukun tahiyat. Berarti iya saq tegenti isi sujud sahwi. Dan niki leq tukun tahiyat awal, ndeq uwah tukun tahiyat awal. Mbe wa qu'uduhu, yakni ketika kita duduk. Wassalatu ala nabi fi. Tukun tahiyat tenjak. Laguq lupa baca selawat jok baginda Rasul. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahu Akbar, mute terus. Dede uah baca selawat kena Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Lupa. Oh, lamun meno model, baris ida ingetang sendeq teman sembah salam, ganti isi sujud sahwi. Neno, dia ingetang. Kembe baca selawat no termasuk sunnah ab'ad, sunnah saq hampir jari wajib. Laguq ketika tebaca selawat, kenyike tukun tahiyat awal. Ingetang ni jawab. Mana nda laun ndeq da sujud sahwi. Itulah cara untuk menebus daripada kelupaan saq tinggalin sunnah ab'ad. Saq kedua, al-qunut. Lupa dia bekunut. Aneh. Misal baru sembahyang subuh. Beke tadah, beke lain ate anget, langsung sujud, dia luah bekunut. Dan ini termasuk sunnah ab'ad tunin teparan. Lamun lupa kunut, wa qiyamuhu was salatu ala nabi wal ali was sahbi fih, dengan saq lupa kunut atau bekunut jamaah, bekunut nejak. Nah, pokok salah sopoq niki, dia ingetan. Lupa tekunut, ganti si sujud sahwi. Bekunut, jaq laguq dia dua malik baca selawat. No. Wa qiyamu wa salatu ala nabi, waktu saq nganjeng. Oh, nganjeng bekunut, jaq laguq lupa baca beselawat ojok Nabi, dait ojok keluarga, ojok sahabat. Mbe taoq. Lupa dia tutup kunut dia kena. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. No, no sunat ab'ad niki. Bacaan selawat saq akhir kunut no. Maka dendeq dia tinggalin, lamun dia tinggalin dia jaq dia sujud sahwi. Bekunut laguq dia luah baca selawat. Atau ndeq bekunut sama sekali. Gente si sujud sahwi. Nah, dia ingetang niki. Ya, ran sunnah ab'ad. Terus saq ketelun, as-salatu ala ali fi tasyahudil akhir. Semenyuan jua dengan saq baca selawat, leq tukun tahiyat akhir, deq nuah baca selawat wa ala ali, tipaq keluarga Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe taoq. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Oleh karena dia ali niki adalah jamak daripada ahli. Apa kenan wa ala ali? Ali itu adalah semua keluarga Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki jamaah sekalian. Adeq saq taoq mbe yet paran aran sunnah ab'ad. Berarti selain samutang sebutang de saq baruq no termasuk sunnah haid. Nah, anden telupa, ndeq tepaya genti isiq sujud sahwi. Kecuali saq telu baruq no ni aran sunnah ab'ad. Hay'atu, mbe ye kenan hay'at. Sering unda tajah laeq, mbe ye sunnah ab'ad, mbe sunnah hay'at. Apa kenan hay'at? Wa hiya allati la yutlabu sujudus sahwi. Yakni apabila di dalam sanyike sembahyang araq sunnah-sunnah saq tegawe, saq ndeq memerlukan, ndeq tuntut untuk sujud sahwi apabila kita tinggalkan. Wa hiya baqiyatus sunani bi ghairi ab'ad. Embe ya sisen saq oleq sunnah ab'ad ya dan sunnah hai'at. Embe ya misal sunnah hai'at, coba waktu nde saq angkat ime takbiratul ihram kan sunnah hai'at. Jadi ndeq perlu sujud sahwi. Karena niki adalah sunnah, taoq rukun, yakni ucapan Allahu Akbar. Atau saq lain, waktu nde napi aran tinggalin waktu saq araq paran aran takbir intiqal udin paran. Mbe kenen takbir, ucapan takbir antara rukun saq sekeq jok rukun saq kedue. Lupaq de kena Allahu Akbar. Allahu Akbar niki jaq sunnah. Hanya isyarat untuk menuju ke rukun-rukun yang lain. Ya, termasuk niki sunnah hai'at. Ndeq perlu ganti isiq sujud sahwi. Nah, niki yang jelasang sekediq, saq pertama sunanul lati qabla shalah. Mbe ya saq termasuk sunnah-sunnah saq ndeqman sembahyang. Pertama adzan. Azan julu. Nah, lamun tazan niki tot sunnah azan, lamun tiang sembahyang fardu. Lamun selain siq solat fardu, fardu yang asli ni teparan. Karena araq endah fardu saq ndeq asli. Mbe kenen fardu saq asli, nazar. Bareh dia mungkin dateng balik ya, yang sembahyang ni. Ya aran solat nazar ni teparan. Anding kiaq selamet nane dateng balik nu gawe sembahyang dua rakaat, berarti benazar dan wajib hukum. Laguq ande tesembahyang nazar nu ndeq tesunatang azan. Saq sunatang azan yakni solat lima waktu. Ya saq sunah azan. Mbe kenen azan niki secara bahasa al-i'lam. Ya teumumang dengan, ya tebaraq dengan dan waraq waktu. Wa syar'an dzikrun makhsusun matlubun lis-shalatin maktubatin asalatan ala a'yan. Secara syarak azan nun yakni ucapan-ucapan zikir-zikir secara khusus yang diperintahkan lis-sholati untuk melakukan sholat maktubatin, sholat fardu, asalatan yang asli. Sholat fardu yang asli kenen ndeq tuah benazar. Pokok saq lima waktu. Ala a'yan yang ditentukan, yang diwajibkan, yang sudah tentu tata cara kita melakukan sholat. Ya kena. Zikrun makhsusun, mbe kenen zikir secara khusus. Zikrun muayyanun bihi wa huwa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kenen azan nu araq ucapan-ucapan. Jaran tiaq baraq dengan dan araq waktu yang dilaksanakan secara khusus yang sudah ditentukan lapas jaran azan. Mbe kenen matlubun lis sholati maktubah. Karena yang sudah ditentukan, dituntut, dilakukan secara khusus untuk melaksanakan sholat wajib. Oh, berarti lamun an-nawafil mun te sembahyang sunnah, ndeq tesunatang azan. Fala yu'adzanu laha, maka tidak sunat melakukan azan. Asalatun, mbe kenen wajib yang asli nun. Am al manzuratu fahiya wajibatun walakinnal wujuba li'aridin fala yu'adzanu laha. Dengan saq wah benazar, dengan saq wah becita-cita, anding kiaq selamet, misal baik oleh bekelampa. Anding kan selamet, dateng bale bareh, ketipaq masjid ya unin, kesembahyang dua rakaat, berarti nu hukum wajib, karena termasuk nazar. Wajib tegawe, laguq ndeq tebaya azan. Fadlul azan, kelebihan dengan azan. Qala Allahu ta'ala, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Manik Allah di dalam surat Fussilat ayat 33. "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ilallah." Sai-sai saq lebih bagus ucapan, setelah itu dia mengumandangkan, dia mengucapkan ilallahi, yakni kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amila salihan, dan dengan saq beramal soleh, wa qala innani minal muslimin. Dia berkata bahwa sungguhnya aku ini termasuk orang-orang muslimin, orang-orang muslim. Wa qalat Sayyidatu Aisyah radhiyallahu anha, ara hadhil ayata nazalat fil muazzinin. Jadi waktu satu ayat surat Fussilat ayat 33 baru niki jamaah, ya basen Sayyidatina Aisyah, oh iya, aku yakin genten ayat seno ayat perintah dengan azan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Tughfaru lil muadzini muntaha." Sai-sai azan. Ingat, lamun tukang azan niki jamaah. Lamun girang ngebang, girang azan, Allah akan ampuni segala dosa selama ia azan. Maka dia ditakut laksana azan. Apabila naraq azan, bagus-bagus suara. Terus, wa yastaghfiru lahu kullu ratbin wa yabisin. Dan Allah doang ya ampun dosa salah dengan azan niki. Wa yastaghfiru lahu, endah saq tunasan ya ampun senugaq makhluk saq araq leq dunia. Ratbin wa yabisin, apakah makhluk seno kering ataupun makhluk seno basah? Oh, ya kena. Apakah makhluk seno araq leq bumi ataupun makhluk seno araq leq dalem aiq? Minun tunasan ampun lamun tegirang azan. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alas saffil muqaddim. Allah dan malaikat berselawat. Mbe kenan Allah dan malaikat berselawat no, abeng rahmat kena. Selawatnya itu adalah berbentuk rahmat, doa, 'alas saffil muqaddim, eleq dengan saq biasa bersaf leq saf pertama. Nah. Allah Subhanahu wa Ta'ala dit malaikat dia berselawat, beng rahmat ojok dengan-dengan saq lamun bersaf, mun petaq saf saq pertama. Wal muadzinu yughfaru lahu mada sauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala ampun dosa salah tukang ngebang. Mada sauti, sepanjang dia bersuara. Bengkah suara saq bang ni. Wa saddaqahu man sami'ahu min ratbi wa yabis. Dan akan dibenarkan, ya araq jadi saksi. Ya ante saksi yang senugaq makhluk saq dengah. Min ratbin wa yabisin, maraq saq baruq no. Makhluk saq kering, makhluk saq basah. Makhluk saq araq leq bumi maupun makhluk saq araq leq aiq. Milu besaksi. Jadi saksi eleq dengan-dengan saq girang ngebang dengan azan. Walahu ajrun min, walahu ajrun man shalla ma'ahu. Dait tukang azan niki, tukang bang nun, ya mauq pahala sai saq kencen sembahyang. No, dia oleh mauq pahala. Saq pahala, tapi aran iraq dengan berjamaah melalui azan, saq mauq ampunan gara-gara azan untuk memanggil orang salat, saq ketelun bin mauq pahala oleq pire jaq dengan dateng berjamaah no oleq bau pahala ni tukang azan. No. Ya kelebihan dengan azan dateng. Dait endah seling dien. Aneh. Aneh bi side, side. Luar biasa sudah pahala. Angkaq tukang azan mbe mauq ampunan Allah, mbe tedoang isiq segala makhluk saq araq leq bumi maupun ada di dalam air, mbe endah tukang azan nun oleq mauq pahala, pire jaq kelueq dengan saq sembahyang dengan saq berjamaah leq dalam masjid senun ye oleq mauq pahala. No. Al-mu'adzinu atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Tukang azan no lemaq ie saq paling belo leq antare manusie eraq leq jelo kiamat. Ya to teketaon enten sai saq paling tinggi leq antare manusie senun. Ie wah laeq leq dunie girang azan. Leq jelo kiamat, waktu leq padang mahsyar. Mbe endah Al-mu'adzinu atwalun nasi a'naqan yaumal qiyamah. Yakni manusie saq paling belo belong lemaq leq jelo kiamat. A'naqan niki belong. Sai saq paling beloan belong berarti leq dunie niki girang nebang. Terus saq kedue, wal al-iqamah. Qomat endah sunnah. Dzikrun makhsusun matlubun li istinhadil al-hadirina lis-sholati maktubah. Kenen iqamah, ucapan zikir yang sudah ditentukan untuk kita suruh orang berdiri, bangkit, saq hadir to leq dalam masjid, leq dalam musala no, adeq saq nganjeng aneq yaq tegawe sembahyang fardu. Lemaq tejelasang, lamun qomat niki tesunahang, wah saq selesai qomat ye taoq tenganjeng. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas sholati, hayya 'alal falah. Qad qamatis shalah, qad qamatis shalah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ya, enten qomat. Qomat nu ndeq kanggo putus ya. Nah, demi Tuhan kah qomat, baru para makmum, para jamaah sholat fardu berdiri. Minimal, lamun dengan uzur, taoq nganjeng niki pas dening kene hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Lamun masih sehat seger, dakan bareh dene pas selesai dengan qomah, ye taoq nganjeng, ye taoq sunnah. Laguq lamun dengan uzur, kemancaran betegen, kemancaran tegen jengkut, aren jangan lalo dukun misal. Ai, ya ampun, ye jaq sunnah. Oleh kene hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Apa hikmah dengan azan? Hikmah kelebihan dengan azan, no, manfaat dengan azan niki araq empat kali. Pertama, al-i'lamu bidukhulil waqti. Ie tebaraq dengan enten wah araq waktu. Angkaq ndaq tegirang azan lamun ndeqman araq waktu. Salah sopoq hikmah dengan azan, no, tebaraq dengan enten wah araq waktu. Saq kedue, da'watu ilal jamaah. Ie tiraq dengan sembahyang berjamaah. Saq kedue, ye hikmah dengan azan. Terutama sholat fardu. Terus saq ketelun, i'lamu bimaudhi'il jamaah. Ie tebaraq dengan dan beto suara azan no, ye taoq dengan berjamaah. Oh, berarti nu suara dengan apa? Ye wah taoq dengan berjamaah. Lalu tulahan. Ye kene nu. Hikmah daripada azan. Ye tebaraq dengan dan taoq seni, ye taoq dengan bersolat berjamaah. Terus yang keempat, izharus syiaril Islam, yakni menampakkan syiar Islam. Tampakkan bahwa itu adalah syiar Islam. Itulah hikmah daripada azan. Dari sekali doang. Mas'alatun, ayyuhuma afdal? Mbe paling utama? Azanu am imamah. Mbe lebih bagus, dengan azan atau dengan jari imam? No. Mangkin leq dalam kitab niki, mbe paling bagus, dengan azan atau dengan jari imam? Al azanu wahdahu afdalu minal imamah indal imamah, Imam Ramli. Ikhtilafiyah ulama, jemaah. Lamun menurut Imam Ramli, al azanu wahdahu afdalu minal imam. Dengan azan nu lebih afdal daripada jadi imam. No. Lebih bagus nazan daripada jadi imam, lamun menurut Imam Ramli. Wal azanu ma'al iqamah afdalu minal imamah indal Imam Ibnu Hajar. Laguq lamun menurut Imam Ibnu Hajar, dengan azan kance dengan iqamah no lebih afdal daripada jadi imam. Meni kena. Ya ampun sunah dengan mben ia jari azan dait iqamah. Ingat. Saq paling afdal, demen wangkah azan, muni ia endah jari tukang qomat. Ya ampun, lebih afdal dengan azan kance lanjutan isiq iqamat daripada imam. Jari imam, menurut Imam Ibnu Hajar. Ya, pokoknya ya berbeda-beda pendapat ulama. Wal imamatu afdalu mutlaqan indal Imam Ar-Rafi'i. Li qiyamin Nabi sallallahu alaihi wasallam biha. Laguq lamun menurut Imam Rafi'i masih lebih afdal jari imam, karena saq jari imam nu laeq pertama nu adalah sai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun Rasulullah, jamaah, ndeq wah bang, ndak pernah azan. Yang punya jari imam doang Rasulullah. Kemben ampoq Rasulullah ndeq wah mele azan? Karena setiap ucapan saq sugul oleh baginda Rasul niki ndaq-ndaq dihukumkan wajib. Lamun tuah tempoh siq Rasulullah melalui azan beliau berarti wajib. Dengan sembahyang berjamaah wajib nyerek lalo ulahang masjid, wajib nyerek lalo ulahang musala. Anden wah Rasulullah azan. Ya, hikmah napun ndeq wah azan Rasulullah. Rasulullah beliau punya tukang azan namanya Bilal bin Rabah. Yang pun Bilal doang tesuruh. Hai tu leq menaran masjid. Ayo Bilal, azan. Suruh Bilal azan. Rasulullah ndeq wah azan. Oh, lamun aku azan nane berarti keparduan lai. Ya apa Rasulullah? Hayya 'alas shalah. Ya misal. Manik Rasulullah nike saq azan. Eh, pada sembahyang. Ane pada sembahyang. Berarti hukum wajib. Ndeq kanggo tertunda-tunda. Langsung berangkat. No. Berarti sembahyang nu berjamaah langsung ndeq tertunda. Ndeq tao kena bares julu. Berarti uzur, ndeq uzur harus. Ya, hikmah Rasulullah pun ndeq wah azan. Lamun Rasulullah azan, berarti hukum dengan ya datang sembahyang pas dia azan, oh, wajib segera, tidak boleh ditunda-tunda. Ya, Rasulullah ndeq wah azan. Terus, wali annaha fardul kifayah. Kembe dengan jari imam nu adalah fardu kifayah menurut Imam Rafi'i. Fardu kifayah, gugur kewajiban mengenara jari imam. Khilafan li Imam Nawawi, fa indahul adzanu afdal. Berbeda dengan lamun Imam Nawawi, jaq lebih afdal orang yang azan. Insyaallah, lemaq lanjutan isiq kaitan tentang iqamah. Baru jaq mbe lebih afdal dengan bang kance dengan jadi imam. Lemaq berbicara mbe lebih afdal dengan azan daripada dengan iqamah. Allah Subhanahu wa taala. Sekediq. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadis yang ke-529. Haqiqqun bil mar'i an takuna lahu majalisu yakhlu biha wa yadhkuru dzunubahu fa yastaghfirullah minha. Rawahul Baihaqi. Manik baginda Rasul, jamaah sekalian, patut eleq tiap-tiap dengan harus bedoe taoq khusus berhalwat. Patut bagi seseorang an takuna lahu majalisu yakhlu biha. Adeq bedoe bae taoq majelis, taoq saq berhalwat, menyendiri kena. Wa yadhkuru dzunubahu fa yastaghfirullah minha. Leq taoq saq berhalwat mun, ya taoq zikir, ya taoq inget-inget dose salaq saq wah gawe, ya taoq baca istighfar. No, ya manfaat daripada tempat khalwat. Ya ampun, niki leq dalam hadis, mun ite jamaah, terutama jamaah laki maupun jamaah bini, adeq araq doang taoq khusus, taoq saq menyendiri zikir. Lamun almarhumullah Maulana Syekh bedoe khalwat niki nukode, sekedar ya taoq saq melinggih, ya taoq dengan zikir, ya taoq dengan ucapan istighfar, adeq saq bedoe khusus. Aro menipis secara anu niki nggih. Mun te bedoe bale, ndaq lupa adeq araq khusus taoq sembahyang di sila. Ya taoq tezikir, ya taoq te menyendiri. Nah, leq khalwat niki ndeqn kanggo telaiq siq sembarang dengan. Ya pun mana-mana sekediq, ya taoq. Ya taoq demen tuah, tame sambil merenung apa wah gawe baru oleh kelemaq sampai ke malam ini. Ya mulai berpikir, apakah araq unikan dan kesalahan? Apakah araq ndeng tunas ampun? Anden dosa menyangkut Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyangkut jok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kuat-kuat baca istighfar, istighfar, zikir, sambil berpikir, anden, oh, aku salah uning baru. Leq semeton jari tu kerasan uning kebaru. Ya tetep berpikir tentang kesalahan saq tegawe on. Oh, baru je kelemaq, kelalu endeng maaf. Iya maksud tujuan apa tesuruh bedoe doang taoq berhalwat. Ndeq seni dengan ahli wirid dengan to doang ternyata ya to harus araq halwat. Maksud tujuan ya terenung ya ruan bisa salah saq wah tegawe. Ande tepelih kance manusia, aku pelih uning kebaru, aku pelih cara lemaq aru, jaq kelemaq kelalu endeng maaf. Ande kepelihan nu aku pelih baru, dosa kejok Allah. Astagfirullahaladzim. Tunas ampun ya Allah. Terus buatan kan zikir. Iya, maksud tujuan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan adeq tepiaq bae taoq khusus saq paran aran khalwat. Almarhumullah Maulana Syekh tiap-tiap gedeng beliau saq dua telu. Telu empat gedeng beliau niku bedoe doang. Jadi yang hanya pernah menjumpai Maulana Syekh nu leq gedeng Bak Sukut, leq gedeng Musala Abror dengan gedeng Toko. Leq gedeng Toko. Ternyata sederhana. Tipah, mun caren ite tipah pandan kan. Tipah pandan doang diisin tu dalem. Muparan ja taon Maulana Syekh nu solah, muparan ja araq spring bed. Ternyata sampai, ya Allah, Maulana Syekh ini luar biasa. Kedar taon mau melinggih, biasa beliau melinggih lah. Nah, waktu nika tiang tunas izin laeq untuk melanjutkan sekolah ke Sidorejo, ke Asem Bagus, Jawa Timur. Waktu entan saq nika kuliah di Fakultas Dakwah, karena leq akhir niki, waktu niki tiang tingkat tempat mahat, terus tunas izin kencan tang pitu, ketunas izin leq Maulana Syekh, adeq tang selesaiang kuliah leq Sidorejo, leq Asem Bagus niki. Laguq napi basen Maulana Syekh waktu niki masih tang inget tu leq gedeng, Petukuh. Langsung salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sang lueq meq, base no misoh. Nggih, kang, tunas izin, ditunas doa. Oh, kah, tama bae, base tama. Tama-tama neng kejut tang tiang, ya Allah. Maulana Syekh nu betipah isiq tipah, tipah pandan. Anu sederhana, ndeq naraq enggan dong tipah. Karena apa tine bese. Ayo langsung ziarah, ya, tunas doa. Tapi beliau tidak mengizinkan. Ente meq neng be, jawab. Ini ni koh. Bekajenan mahat meq, keris mendaq. Kurang keris taun mahat meq. Kan ndeq meq ketuk. Selesaiang mahat meq. Insya Allah, ndeq nesuwe, nesugu nijin Fakultas Dakwah. Iye to karamah Maulana Syekh. Besen ndeq lalo. Selesaiang julu mahat, besen. Ndeq ne ngoneq yang sugu. Karena waktu niki, sopoq fakultas sendirian si Maulana Syekh ndeqman sugu nijin. Karena laeq fakultas dakwah enggan to naraq di Jawa. Mataram ndeqman naraq, niki Pancor doang lamun ndeq nombok. Nah, waktu nike, ye to tang selesaiang. Awan seno baru ke anu. Kah, mudahan meq sukses, Mas. Oh, Tuhan, syukur. Ternyata jamaah sekalian, demen telu jelo, besen Maulana Syekh nu terbukti, terus turun izin. Boleh ujian di tempat, Fakultas Dakwah ini diakui oleh pemerintah pusat. No, iye tetep melengoh, oh iye. Ya ampun, tiang sering. Lamun tuah tama mahat, ndaq girang setenge sekolah leq mahat. Maulana Syekh ngatakan, selesaiang mahat meq. Mun tiang sangkaq bemben laeq pade leq sekolah, lamun ate mahat, selesaiang mahat tiju. Karena Maulana Syekh laeq wah bes. Sai-sai ndeq bau selesai leq mahat, ke sekolah, anggap berutang ilmu. Berarti araq masih utang leq ilmu. Masih araq utang. Ya istilah Maulana Syekh. Andin te ndeq pintar, laguq tekun. Andin te bodoh, laguq tekun. Insya Allah keberkahan akan datang. Puasa selesai, ya Tuhan dateng barokah. Ya pun, lamun dah selesai. Besen Maulana Syekh. Nah, itu kaitan tentang sejarah waktu tiang menghadap ke khalwat Maulana Syekh. Garis ke hadis, jemaah. Haqqun ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yauman yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu. Hak atau harus patut leq tiap-tiap muslim ento minimal mandi dalam seminggu nu sekali. Oh. Laguq dengan araq seminggu-minggu ndeq wah mandi. Rasulullah bebase niki, jamaah. Haqqun ala kulli muslimin an yaghtasila fi kulli sab'ati ayyamin yauman yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu. Patut leq tiap-tiap muslim no bisoq persidin saq seminggu mana-mana sejelo. Sejelo, no si mana-mana sejelo. Yaghsilu fihi ra'sahu wa jasadahu. Cara mandi lantung bareng otak tendah bersih. Wa jasadahu, dengan awak-awak selapuq. Mbe taoq mana-mana leq lemaq Jumat kan. Suruh mandi kena besebuq. Mandi besebuq mana-mana sejelo. Andin ndeq naraq aiq leq seminggu nu mana-mana seminggu sejelo. Suruh mandi, bersih awak, langsung mandi, beke bulu, beke awak. Nih. Niki hadis. Laguq ape? Araq dengan juga 10 jelo ndeq wah mandi. Mana-mana sekali tebesebuq, jamaah. Ya, tiap mandi sunat jelo Jumat. Ya, mungkin niki maksud, ya. Hamlul asa. Nah, niki garis ke doang, jamaah. Hadis yang ke-531. Beda inget yang baru no. Pertama hadis tesuruq te mana-mana araq taoq khusus, taoq tezikir, taoq tebedoe, taoq beristighfar, yang ngediq tu leq balik. Segera kalah jamaah. Nah, andin misal jamaah bini sang berembe jaga abot ndeq taek masjid atau uzur atau apa. Dia piangen di dia taoq sembahyang tu leq bale no. Khusus taoq sembahyang, sembahyang tahajud ya, sembahyang apa juga kena nanti jamaah, semenuan jamaah laki. Laguq niki hanya sekedar mungkin ndeq taoq te sembahyang dong, laguq ini hadis taoq te berzikir, berdoa. Lamun taoq sembahyang dengan mama aja, boleh masjid, boleh musala. Andin sewaktu-waktu te uzur, dia taoq saq berhaluat nu taoq harus tu dia taoq te zikir, ya taoq istighfar. Saq kedua, mandi mana-mana sekali seminggu besepuq, mandi beleq kena. Ya, mandi lalu bejumat sila. Tepersi awak, tepersi otak. Terus saq ke-531. Hamlul asa alamatul mu'minin wa sunnatul anbiya. Sunnah dengan betunjang jamaah. No. Hamlul asa sunnah tejauq tunjang, alamatul mukmin. Ya tanda-tanda dengan beriman. Wa sunnatul anbiya, tunjang niki adalah kesunahan pada nabi. Taoq mulai sunnah jauq tunjang jamaah lamun wah berumur 40 tahun ke atas. Sekelar tidak jauq doang niki sunnah. Ya ampun, Maulana Syekh luar biasa. Dia tuah kita Maulana Syekh betunjang. Dia nuah, dia nuah lampaq Maulana Syekh. Laguq tetep tejauq tunjang niki. Tunjang niki tejauq, tunjang, masya Allah si lueq. Sekedar tejauq no sunnah, iya tu sunnah. Saya pertama kali jauq tunjang lain sama Nabi. Nabi Ibrahim tunjang. Nah, niki pesan sunnah dengan lebih-lebih te uzur. Umur 50 tahun, bae ke betunjang, bae sunnah. Embe de lain papuq jok mensigi tu ni, nah, betunjang wah. Nenu, kelebihan mauq, pahala mauq dengan betunjang lamun toaq-toaq. Dendeq de lila. Perasak jaq toaq lalu, tentu ndeq toaq. Oh, hatta ndeq tekadu doang tunjang sekedar tejauq doang sunnah. Lamun dengan berumur 40 tahun, apalagi dia kadu tuk, tuk, tuk. Dendeq de khawatir, pahala luar biasa mauq. Nu beleq endah manfaat tunjang niki. Buat naraq apa leq langan bahaya, araq site kan niki. Ya site totok ke. Araq jaga ulah limpan, ya. Laguq tentu yang paling utama kesunahan kita bawa tongkat. Karena ini kita dengan beriman. Lebih-lebih lamun toh uzur toaq, dia betongkat bae karena ia adalah kesunahan daripada para anbiya, para nabi. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hasilnya untuk pengajian lagi dengan baca Fatihah untuk ila saq wah meninggal dunia, pemilik saq wah meninggal dunia. Mudah-mudahan selamat dalam kubur, diterima segala amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni segala dosa dan kesalahannya, dijadikan kuburnya menjadi taman di antara taman surga, masuk surga bi ghairi hisab, bi sirril Fatihah. Bismillah. Fatihah untuk keluarga famili saya dalam keadaan sakit, baik sakit leq bale maupun sakit di rumah sakit. Mudah-mudahan kenyang sehat, baru kenyang sehat, sehat lahir batin untuk dapat melaksanakan segala macam kewajiban dari Allah Subhanahu wa Taala. Bismillah. Fatihah. Selanjut tipa keluarga famili anak jari saq araq leq luar negeri, Malaysia, Brunei, Arab Saudi, Mekah, Madinah, Thailand, Taiwan, Jepang, embe pun juaq taoq. luar negeri, dalam negeri, luar daerah, dalam daerah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala pelihara lahir batinnya, kuat iman Islam, sehat walafiat, adeq murah rezeki saq barokah di rantauan, diberikan umur panjang, kembali ke tanah air dengan selamat, membawa rezeki yang halal, barokah, bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Saq terakhir, selaku doa ileq pelungguh sami saq hadir maupun saq hadir. Mudah-mudahan apa yang menjadi niat dan hajat baik kita segera Allah kabulkan, tican sehat walafiat, kemurahan rezeki saq barokah, tican umur biru, umur biru, umur yang membawa barokah. Dan mudah-mudahan selaku jamaah adeq bau bae bernasib menunaikan ibadah haji dan umrah pada tahun-tahun, bulan-bulan yang akan datang dalam keadaan sehat walafiat lahir batin. Bisirril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rzuqna nasiban minal hajji wal umrah. Allahumma rzuqna nasiban minal hajji wal umrah. Allahumma rzuqna nasiban minal hajji wal umrah fi waqtin qarib. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin wa hifzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Allahumma akhrijna min zulumatil jahli wa akrimna bi nuril fahmi. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril Fatihah. Sekian atur tiang, kurang lebih kami tunas maaf. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.